aneh tuh. Dulu, Pak Mulu. Oh ya. Oh, itu lambu lah. Jatuh. Pulang gue kok buka selama. Long gue di pinggir. Ayo pulang wes, nak pulang wes. Pulang. Long gue di pinggir aja kalau suka. Long gue di pinggir aja kok cukup. Melenganu ya. Melenganu, ngomong-ngomong loh. Ada. Mana dia?